N'wa-Nsimbhi, N'wa-Byisaha, Ngondlo, N'wa-Marhwale, N'wa-Tsolo, N'wa-Khidzakhidza, N'wa-Nomo, N'wa-Mahungu. Yaloye! Ku na va N'wa-Khidzakhidza va vavasati, ku na va N'wa-Marhwale va vavanuna. Ya malume, hi n'wina vanhu lava malume la Thembisa. Munswanswanswanswa malume, mi ti siya mi ti lathele mihwani malume. I mihwani wa yini mizaya? Fana na yona. Ndzi omele xihlakahla malume, a ndzi tivi ku ndzi nga mi byela njhani. A va ku nyiki ti-black label timbirhi mizaya, ku ntlhatlheka xifuva. Ya, aha, i dange malume. Ma n'wi vona Rexon, n'wana wa hanu wa n'wina? One days is one days. Ndzi ta n'wi tlapa xo. Mi munhu wo tlangela emitini ya vanhu a ndzi n'wi lavi xo. I tlangela mutini wihi mizaya? Ya, ta mi byela malume. Ma vo tinhompfu ta mina se ti sungula ku hlohlonya. Hi leswaku na ku huma ntongolo. A va ku nyiki fole mizaya leri dzahaka rona. Aha, dange malume. Ma n'wi vona Rexon? Rexon a nga ta ni endlela mina leswi a endlelaka n'wina i nga mi n'wi rhuma a nga swi tivi leswaku mun'wana hanu wa yena hayi mara Rexon n'we mi lunghe ngopfu mi lunghe ngopfu ma mi nga ku mo va hosi Yesu hi yaloye xitlhanyi hi yaloye xitlhanyi xa miti ya vanhu i tiva ta Rexon a tshika ku tiva ta yena hi yaloye N'wamarhwale ndzawini maseve njhakanjhako mi byi bile mhayi byi ni tlhava na tinhompfu na ha ri le kule le futhi i mbaswi mana wa n'wina ahee mase N'wamarhwale muhukwa kwini mi ngo lo kululuka na tinyuku mpundzu wo tala heyi a ndzi ku ndzi ringeta ku cela murhi wu ya tiyisa kereke ya ya luya wa kereke yo rila loyi hi loko loko ndzi ku ndza ha ku celeni ntsongo lawa wanuna wambirhi mana wa n'wina vo ta va ni kondile mina no ndzi tshama ndzi vonisa ku no ri tla vete hi vona hi vona va nga khoma mati he mina tsutsuma kasi ku na swigevenga tiko leri ka mase N'wamarhwale tiko ri file n'wino hi ri tintswala ti humile ku na lava nga nyikiwa swibyarhani swa timali phela buncara ya ka mukhombeni yi nge pfuriwi ku laveka mavele ya mukhegula ku laveka nhloko ya mukhalabya ku laveka swirho leswikulu swa nhonyani na mufana hi ri hi herile xi na va kwalomu tiko leri va kona vanhu lava nga teka mali hala hambi va voni va mbayimbayi na va khuluma mi vona va ha dzaha tibulara masiku lawa a ni va dzaha tisigareti tiburuku leti a ta swiqhivi ma ha ti vona hi ri hi herini tiko leri hi yaloye N'wamarhwale maseve ni kombela leswaku mi lomba swikarhi swinharhu ndza ma hanyela sorry mahungu wona mi hi tise wona mhani N'wamarhwale na n'wina na makasela hi nge pfuki ni mi nyikini byala mi timbabva a mi hakeli xi i vula mina mbabva ka njhakanjhaka a wu tivi ku swa rhuketela a nga ku hembeli nyama yavo ku kuza i tshwa xikandza a wu fela mitonga ematendeni ndzi ta vona loko nyamatani ya wena yi ta xaviwa hi munhu hi yaloye N'wamarhwale u ya ku onheteleni i ya ku pfuvapfuveni N'wamarhwale swi lo yini he mhani N'watsolo swi lo yini he mhani N'warhwale yo yo ni le ku nhlateni ndzi huma le ka njhakanjhaka leyi i te ni a ni kela byala to kuma phakati ku fele makondlo ku fele mikolombyani byala bya kona qivi ra qivi a ri byi lava nga na mali va ya tlangi yona ye mi hi pfunini mi hi pfunini mhani N'watsolo a hi ta fambi ya tlangi mali ya hina hayi yeni le ka viyaya hayi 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 ni famba na mani wena mbayimbayi na wena khuluma ni titwe khale ta n'wina va ri mi teke mali ya swidyarhani ndzi twe hi njhakajhaka leswaku mi famba mi dlaya vanhu mi ta pfula buncana mara mi nga vuli ku mi twe hi mina hi yaloye N'wamarhwale wa rhwala wa chulula mulwetani mulwisi mi ngo wa chuta wa chuta na mavoko ka mhani N'wamarhwale mhani N'watsolo swi lo yini ke ndzi vuya Tsongwatsongwana wu ka nga ha ri kona. Xi se ri va ri dlayini mukhegula wa Xikwembu ka n'wina na. Hala! Aha! Ayo kids. Ha, ka mhani N'watsolo, mhani N'wamarhwale, mi ri mukhegula wo taniya a ya kuma na kids. Ha, swi yo yini na? Hala tlhela karhi a nghena kereke. Hala! A ri mukhegula kwihi? A ngo lo khegula nhloko. Leswi vafana va tiko leri a va ngo to sala va rila hikuva va kume driving school ya vona. Kereke leyi vulavulaka hi yona hambi xexa xa mfundhisi wa kona leswi xi nga va heta hinkwavo hi phela hinkwavo va Geoffrey. E-e, mhani N'watsolo, hatlisani mi famba hina mi nga ta hi famba mi hi hlevisa ta n'wina ti kona. Hi yaloye N'wamarhwale wa mukhegula, hi yaloye mhani N'watsolo wa mukhegula. Amukela mhani Magrete, amukela mi ta mi huma mi ri kwihi? Mumukela yini ka mhani Kheyilo? Hi mukela swa Alexander, mi suka mi ri njhani? Ha hi pfukile mukhalabye wa mina ba swihlangi swa mina hi kona ke? Ha va kona buti Daniele, vhiki leri nga hela a ti ngo rara a ti ngo rara n'wana a mama hi tsheve lokandla ro katsa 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 ku hume na hinkwavo ve le xawela ku huma na ve le midolense ve le thembisa vona hi vuli a ku tele ku yo mphamphampha a muti wa n'wina. Xi a ko va na ntlangu wa yini ka mhani Margaret? Xi kasi a mi zangi mi byeriwa nchumu? Hala a ku ri na ku ambarisana ringi na mhani ntsongo na nuna wa n'wina buti Daniel. Xi lo yini ka mhani Margaret ka mhani ntsongo wa le kwihi? Mina ndzi nga n'wi tivi ka mhani Margaret. Va kutani ka mhani Margaret va nga na vana vambirhi va matwins. A mi n'wi ta patroni n'wina, patroni wu huma ka Makoxa. Yo mino yo ma ni tivi nchumu. Hi yaloye N'wamarhwale wa xivuya u ta huma hi le Alexander. Sorry sesi, mina ni Max ndzi huma eBush, ndzi lava Tsakani Chavalala. Hi mina ndzi Margaret kwala ka Thomo, mara ndzi tshama ngopfu Alexander. Xi mina petiroli yo wa yona buti, mi suka ka Bush leyi mi ta mi ta za mi bala mi tela Tsakani. Tsakani a nga tshami la, i famba na tilori to ya Zimbabwe to ya Mozambique. A reti sweswi hi ngo twa ku ya humese khwiri kumbe i kona. Ha hi ta famba mi lava ku tsutsumela yena. Hala mi ta hlupheka vavanuna ka ha ri mpundzu mi tshika vanhu vanene. Hi yaloye.